ТӀаккха укх дийнашка сагӀа далар, укх дийнашка Ӏамал совъяккхар мишта да из хьа? Ибн Ӏаббаса товр вай хьадаьхна хьадис а, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано аьннад, аьнна: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, аьннад Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. Амин. Цхьаккха денош юкъе денош дац цӀена Ӏамал АллахӀа укх бетта, укх денол дукха АллахӀа дукха езаш, укх Зуль-Хьиджат беттара деноех АллахӀа цӀена Ӏамал кхы дукха езаш дола денош дац, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. СагӀа далар дале а, Къуръан дешар дале а, марха кхабар дале а, бийса лораяр дале а, цхьаболча Ӏаламнаха-м, цхьаболча Ӏаламнаха, да мархий бетта тӀехьара 10 ди дий, тӀехьара 10 бийса вай лораеш йола, царел дезагӀа да 10 ди аьнна Ӏаламнах ба. Бийсаш теркал еш йола тӀехьагӀа Лайлатул-Къадри бийса цига юкъе ярах, из бийса езагӀа я, бийсаш юкъе ярах, бийсаш езагӀа я мархий бетта тӀехьара 10 бийса. Денош теркал деш йола тӀехьагӀа, е Зуль-Хьиджат бетта 10 ди дезагӀа да аьнна а, хӀана аьлча, Ӏарафат ди, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафат дийнал дезагӀа долаш дола дийнахьа малх дӀахьежа бац аьнна аьннадар. Ӏарафат ди иззал деза доландаь, пайхамаро аларах тарра, Даьла салам хилда цунна: «ما من يوم», аьннад пайхамаро, «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه من النار من يوم عرفة», аьннад Элчано. Ӏарафат дийнал дукхагӀа Дала жожагӀатен цӀерах нах хьалхабуташ кхы чӀоагӀа ди дац, аьннад Элчано. Цу дийнахьа массал дукха Дала жожагӀатен нах хьалхабуташ кхы ди дац, аьннад Элчано. Из Ӏарафат ди деза хилара, Ӏарафат ди цу юкъе дара, гӀурбан ди а дий хьона, цу юкъе дарах, цу тайпара денош теркал деш йола тӀехьагӀа, е денош дезагӀа да йоах Ӏаламнаха, бийсаш теркал деш йола тӀехьагӀа, Лайлатул-Къадри бийса юкъе ярах, мархий бетта тӀехьара 10 ди дезагӀа да йоах Ӏаламнаха, цу тайпара иззал дий хьона деза денош да. Къуръан дешарца а, марха кхабарца а, сагӀа даларца а, моллагӀа тайпара Даьла раьза хургволаш йола Ӏамал хьаеш, укх тайпара укх деношка Ӏамал яр чӀоагӀа деза да, Далла гарга маьл болаш да.